Lu kirain marbut ke gue. Nah, kok lu masih mikirin gadis juga? Kirain lu mikirin laki. Ya, dia mau kemana aja tante. Orang itu lubang WC diincar sama dia. Iya elah. Iya maksudnya diincar untuk dibersihkan, ya kan, supaya rapi. Lu dandan di mana sih lu? Lu salon anjing kali, lu bukan salon orang. Lu merah lu begitu. Bang, kamu kan biasa. Sampai bibirnya begitu, Angelina Jolie kalah deh kayaknya. Makanya. Ku berharap seorang pria datang berikan cinta untukku. Ku berharap pria berkumis yang menciumku dengan cinta. Ya baru dibayangin udah dateng, ya ampun. Oh, dateng. Lagu udah kayak doa ya bawaannya. Aku baru aja barusan bikin lagu. Ku berharap seorang pria datang berkumis, datang menciumku. Gua kesini mau nyapu, ngapain gua kawin mau ngolongol? Sembarangan aja kalau ngomong. Lu selama lu ada di sini jadi banyak laler hijau. Awas, gua mau nyapu ah. Ini orang lagi bikin lagu. Repotin aja. Aduh, as. Apaan sih ngintip ya? Gua tau deh ngintip deh, bawaannya ngintip deh. Ngintip? Gua tau ngintip, lu cari untung aja, ayo ngintip lagi. Yeay, banci dia doang yang bau nih. Lagi mau nyapu. Jangan, awas jangan di situ. Iya. Jangan di situ, awas. Ya di mana dong ah? Di mana kayak gini? Mulu. Jadi pada koslet listrik ada lo. Awas, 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 awas. Di situ lagi. Gimana sih di sini salah, di sana salah, di mana lagi tuh? Di loteng lo sama tokek sono. Awas. Gini, saya ajarin cara nyapu yang baik dan benar, oke? Waduh. Coba alihin ini barangnya kok di sini sih. Coba, gimana sih? Cara nyapu yang baik. Nah, kayak begini nih, ya. Tuh. Nyapu begitu. Apa? Lihat nih, ini harus pakai perasaan kalau kayak gini nih. Nah, bersih semua kan di sana juga. Lu nyapu depan bersih, belakang gua kotor. Enak aja. Lu mundur-mundur emang gua mau pemilu apa lu? Bang. Lagu gua udah kelar belum? Belum, Bang. Lagu. Digangguin sama dia, Bang. Ada hobi mesak di sini. Bayangin aja, Gan. Ngapain sini? Saya lagi nyapu studio, Gan. Jongkok sono, jongkok sini. Lu Bang, studio Bang. aja dibersihin. Bang. Muka lu nih semak-semak mulu, lu nggak bersihin. Semak-semak bagaimana? Bang, ini kan kita nggak punya grup band, ya. Kita bikin aja grup sendiri. Abang megang drum, aku piano, kamu suling nih pegang. Suling masa ini sapu? Dia memang jago main suling, tapi suling listrik. Iya. Bibirnya pernah kesetrum. Iya. Udah. Nih, sapuin. Udah, nih mundar mandir aja ngerepotin orang lagi. Sapuin. Yang begini diajak jadi grup. Yang begini jangan diajak jadi grup apa? Beranaknya aja meleduk. Emang lodong. Repot aja. Gini-gini bisa main gitar. Lu doang tiap hari main air. Beda. Belain. Pegangan lu emang mau nyebrang. Bang, aku pakai ini. Apaan tuh? Baca di koran dong. Nggak pernah lihat TV. Ini lambang apa? Ayo, lambang apa? Ayo, dia pasti nggak tahu. Ini artinya jangan main sama dia. Emang enak aja lo. Lu penyakit lu kan ini. Enak aja emang penyakit gua 4 huruf. Ah, lu bukti sering kegaruk. Apaan? Hah? Penyakit lu apa? Kudis. Bisa aja. Tidur aja ngigo. Sa. Lu sono, no, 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 sono ke belakang no. Sisirin lu rambut lah, berantakan. Ah, sisirin bagaimana? Dia nih gara-gara dia nih. Kenapa? Paling brengsek. Apaan segala? Lagu udah kelar belum ini? Catatan aja, nulis. Aku lagi bikin lagu diganggu sama dia terus. Yang gangguin siapa? Orang mau nyapu lu di situ jongkok ke situ. Enggak, aku anjing lo. Itu kan gue. Oh iya. Lu nyapu-nyapu aja. Ini jangan pakai ganggu, lu nulis. Nulis lagu. Sono. Sampai mana? Tadi aku udah nulis. Depannya gimana? Coba. Mana Sairnya tadi? baca, Sair, sairnya. sair, sair. Sair. Lu naruh sair di mana sih? Ambilin dong, Bang. Enak aja. Kalau gua ambil bukannya sair yang dapet. Apa? Kenapa sih? Aduh. Lu tuh ya, Lah, lah. udah disapu belum tuh ruang tamu? Masih Lu pada demen lu. berantakan semua. Gua mau tanya Mel lo, kalau lu lagi ngobrol sama tante gue, kalau emak lu manggil gimana? Hah? Opi. Opi. Terus lu ngomong Gue apa? lagi ngobrol gini nih. Opi. Mak gue manggil. Opi. Manggil lagi lu ah. Bercanda doang. Iya. Kenapa tante? Kumis. Itu ruang tamu pasti pada belepotan. Lu udah Sebentar, sapu apa Tante. belum? Kalau diajak ngobrol, palanya ngadep sono, matanya. Hah? Ngadep mukanya. Ini? Lu ngadep mana? Nggak tahu gua udah ngadep sini mau begini aja. Lu malah mandangnya tutup Dia emang saji. bawaannya begitu kok, sama saya juga begitu. Mandangnya ke bawah aja terus. Aduh, siapa yang mandang? Sini enak, sini Oh, enak. Sini enak. Coba sini. Sini ngeliat, waduh. Kayak apa? Bisa belekan segede gundu. Udah nggak usah Udah, diomongin udah. penyakit lo. Sekarang tante gue mau nyuruh, urusin. Sekarang ya lu daripada kerja kagak becus, mendingan lu beliin gue baju senam. Ya udah. Ya, lu Iya. ngerti nggak baju senamnya Tahu, Kayak ngerti. gimana? Kayak Udah. gimana? Hah? Kayak gimana baju senam Baju gue? senam yang keteknya somplak. Iya. Juga tahu. Yang gue mau yang pusar gue kelihatan ya. Sini, segini. Oh, Iya, yang pusar segini. gue kelihatan. Pusar Oke? kelihatan gini nih. Ah. Nih, senam. Iya. Senam. Iya, tante. Iya. Ya. Aduh. Eh, lu kalau belanja naik bajai dong lu, suka naik pohon lu sih. Iya, tunggu ya. Iya. Iya. Buruan. Iya. Tante, mau dengerin lagu bikinan aku nggak? Malam semakin larut, jidatku semakin berkerut, mikirin gadis yang lembut, yang mirip marmut. Lu kirain marmut ke gue. Nah, kok lu masih mikirin gadis juga? Kirain lu mikirin laki. Ya, dia mau kemana aja tante? Orang itu lubang WC diincar sama dia. Iya elah. Iya maksudnya diincar untuk dibersihkan, ya kan, supaya rapi. Lu dandan di mana sih lu? Lu salon anjing kali, lu bukan salon orang. Lu merah lu begitu. Bang, kamu kan biasa. Sampai bibirnya begitu, Angelina Jolie kalah deh kayaknya. Makanya. Bikinin gue lagu dong. Aku lagi bikin Tapi gue Lagu mau gue belum beres, senam. udah orang tuh. Lagu tante dulu dong. Ya udah, tante, tentang senam lagu ya. senam ya, pokoknya harus yang Tante, saya kasih tahu dinamis. sama tante. Tante itu nggak cocok bikin lagu. Cocoknya bikin anak. TTS, teka-teki sableng. Susah ngisi TTS, mendingan ngisi pulsa, digosok keluar nomor. Aduh, ngisi TTS, pusing-pusing pala gue sampai ngebul. Menurun, mendat... Pan. Yang serabat-serobot aja kayak mikrolet. Non tinggi banget, Non. Lahirnya di tiang kelonongan. Enak aja. Lu kemana aja baru tau gua tinggi? Aduh, baru pulang, Non? Ya iyalah pakai nanya lagi lu kayak orang baru ya. Lah, saya memang baru akil balik. Heh, lu baru akil balik, rambut udah botak. Non, anak katak lagi menari. Biarin botak, banyak yang cari. Anak katak lagi menari. Udah botak lu nggak tau diri. Udah, Maaf, Non, saya bukan nggak tahu diri. Saya nggak tahu nyusu. pantesan begini. Pantesan susunya datang. Saya lihat, Non, saya lihat-lihat Inon itu tambah lama tambah cantik. Masa sih? Iya benar, Non. Iya, gue juga lihat lu lama-lama makin kecil aja. Si Non, anak kancil disusuin, biarin kecil nafsuin. Iya, nafsuin gua tabrak lu ya. Udah. Sebentar, Non. Sebentar, Non, sebentar. Non cakep seperti ini, saya tahu bahwa Non abis lahir, ari-arinya dikubur. Nah, lo tahu hari-hari gue dikubur. Kalau saya, pas lahir, ari-ari saya dibuat tongseng. Jadi beda. Udah lo ngomong mulu ya, capek. Non abis kursus apa? Kuliah? Ya, iya, gue habis kuliah. Bahasa apa? Kuliah jurusan apa? Mandarin. Oh, bisa bahasa Mandarin? Bisa? Kalau Jago. bahasa Mandarinnya sendok. Sendok apa? Sendok sayur? Chain tong. Kalau centong. Buang-buang air besar? Cebok. Buang-buang air besar cebok. Bener, kalau nggak cebok belepetan kemana-mana. Ya, makanya jorok. Iya. Udah, gue mau balik. Waduh, bener-bener. Dia tinggi, putih, montok lagi. Kayak ikan betok. Mendingan gue main gitar. Main gitar sebenarnya cuma dua. Dipetik dan dikocok. Dipetik siapa yang naik, dikocok lemes. Permisi, Pak. Pak Satpam ganteng. Oh, Kenalkan, Pak. Pogil. terima kasih. Berarti Anda jujur membuat bilang saya ganteng. Iya. Iya. Anda lesung pipitnya banyak. Di sini, di sini, di sini. Wah. Ada lagi nggak kelihatan, Pak? Di mana? Nggak ada. Nggak ada. Pongki. Pongki, Pak. Pongki Jikustik. Rudi Jigongan. Bos. Ya, Cynthia ada nggak? Hah? Cynthia, Cynthia ada. boleh ketemu ya? Wah, enak aja main ketemu aja. Periksa dulu. Apanya itu? Periksa dulu, main masuk periksa dulu. Apanya mau diperiksa? Nggak ada Lah. apa-apa, nggak ada bom. Bom sih kagak ada nih. Coba saya lihat. Mau gimana nih? Sebentar. Ah. Oh. Bom sih, bom kagak ada, cuma lu busanya bodong. Gini, ente boleh ke Cynthia asal bikinin saya lagu. Lagu ya? Lagu masalah keamanan. Bisa? Susah sih sebenarnya. Lah harus bisa. Tatap wajah saya. Seperti apa? Kodok deh. Iya deh. Masa kayak perkodok? Pokoknya nanti aku buatin gampang. Oke. Gampang. Benar? Tapi boleh ketemu kan? Boleh ketemu. Nanti Ya. saya kesana. Ingat, Hah? saya suruh bikin lagu, Hah? bukan bikin kue putu. Oh, bukan. Ya? Iya, Oke, iya. jangan Beres, beres. ketawa, ntar giginya jatuh. Ya. Oke. Ya. Oke, Pak Deddy. Oke. Sana dulu. Silakan. Thank you. Wah, Pongki pencipta lagu kalau jalannya beda. Oh iya. Izinkanlah. Izinkanlah. Kulihat beruang. Lu jangan nyanyi, suara lu kagak sedep. Lu tahu nggak kalau lu nyanyi genteng tetangga merosot? Lu jangan nyanyi deh lu. Ah. Lu bagaimana? Hobi, lo bebas. Segala sesuatu keluarkan inspirasi. Dah. Hobi nyanyi, nyanyi. Nih gue pesen sama lu nih, gue sebagai temen pesen sama lu kan satpam di sini. Lu jangan suka jongkok di mana-mana, ntar di pendel ayam. Emang kira siapa? Hah? Lu kira apaan pendel ayam? Bukan, soalnya rambut lu kayak Ambon. Modelnya begitu. Lo model daripada lo kumis nggak rata. Lu disuruh beli baju senam. Apa? Baju senam. Baju senam? Lu mau nyenam? Lu nggak pantas senam, lu mendingan ikut ngubur. Enak aja ikut ngubur, emang gua apaan? Lu suka main di pendaringan ya kalau malam ya? Wah. Lu tahu? Gua lihat kalau malam suka pada loncat-loncatan kecil-kecil. Emang gua kecebong? Lu suruh beli baju senam tuh. Oke, warnanya? Bebas warnanya yang lu mau apaan aja boleh, lu beliin burik, boleh burik. Ya nggak ada merah. Merah kayak hijau, kuning, apa boleh. Pokoknya itu baju senam, gue lihat dari wajah lo. Kenapa? Wajah lo kok kayak rambu-rambu lalu lintas. Jadi ada kuning, merah, hijau. Boleh, boleh. Oke? Boleh. Sip. Oke. Ya. Permisi. Halo. Halo. Ada orang nggak? Om. Ya? Cynthia ada nggak? Kamu lihat nih rumah ada orang apa enggak? Galak amat. Kamu lihat ada orang nggak? Ya ada ini. Duduk. Udah boleh duduk, benar. Duduk. Jangan dulu. Tadi suruhnya nggak boleh duduk katanya. Gua kenal nih Pongki. Iya. Vokalisnya. Salaman dulu kenapa ya? Pongki. Cikustik. Yang lagunya begini. Saat malam datang, Ih, bisa. ku ngejemur kutang. Kebet. Lu mau duduk, mau duduk mau pindah sih lu? Mana lu? Nah, tamu di sini. Oh, tamu di sini. Lu mau minum nggak? Ada nggak? Pulang dulu ngambil air. Enak aja. Cynthia ada nggak Cynthia? Cynthia nggak ada. Masa tadi katanya udah pulang dari kuliah? Iya, dia kan mampir-mampir. Karangin gue lagu dong. Lagu yang romantis. Buat apa? Yang ngayun-ngayun. Ayunan. Lagu yang ngayun. Cenut-cenut kayak gitu kalau dirasain tuh. Buat apa sih bikin lagu? Ya buat gue. Masa buat siapa? Tapi Cynthia ada nggak? Gue kan suka beli kaset. Gue suka dengerin kaset Oh iya? kosong.